Синьян радиотелевизия станция. Синьян радиотелевизия станция. Әуе толқынында қоғам және заң бағдарламасы. Заң алдында барлық адам тетесі. Әділдігін әділдігін қорғайық. Мемлекетте жүйеден Синьянды заң арқылы жөнге салайық. Әкімиетті заң арқылы жүргізейік. Мемлекетті заң мен жөнге салуда, әкімиетті заң мен жүргізуде негізгі заң Жоңқан Халық Республикасының азаматы болған үлкен біздің каналы бойсынатын бас заңымыз. Барымыз бір ниет біркелескен заң тізімденген іргелі де қуатты ел құруға ат тастайық, ағайын. Сәлем, құрметті достар. Студияда бағдарламаның жүргізушісі мен тілшісі.